Juan, yo no veo a mi cano, que mi hijita está sola, y se va a entrar el agua por un piso por la escalera. Yo no creo que vaya a la piscina ya. ¿Ya? Sí, porque mi hijo está solo, se va a asustar, va a entrar el agua, va a salir mojada mi casa. ¿Ya? Sí, pues. Ya, Juan. Ya, ya, ya.